for Jesus. Head and shoulder, knees and toes, eyes and ears, mouth and nose, head and shoulder, knees and toes, all of me for Jesus. Ei na, lu le liang le khuk le khe sa ma. Lu le liang le khuk le khe, mit le bil, kam le na. Lu le liang le khuk le khe, a vekpi Jesu a ding. A dong pianpian a. Lu le liang le khuk le khe, mit le bil, nam le na. Lu le liang le khuk le khe, a vekpi Jesu a ding. A dong mahmah. Lu le liang le khuk le khe, mit le bil, kam le na. Lu le liang le khuk le khe, a vekpi Jesu a ding. Pasian min phatna i neih khit ciangin ah, tuni i tangthu gen ding a thulu pen, mit tawpa in ah makaih zia ding sin cih thulu hi in ah, Sawltak a lian 9 a neu 1 panin ah 22 sungah kimu thei hi. Tuni i kamlon ngah ding, Manglai in ah reading in ah hong sim ning hi. Acts 9 verse 17. The Lord has sent me so that you may see again. Amen. Ken Zolai in sim ning maw. Ong nong zui dia. Sawltak a lian 9. Sawltak a lian 9. A neu 17. A neu 17. Khua na muh kik theih nadingin. Khua na muh kik theih nadingin. Topa in. Topa in. Kei. Kei. Hong sawl khin zo hi. Hong sawl khin zo hi. Khua na muh kik theih nading, koi accent tawh pian maw. Khua na muh kik theih nadingin. Khua na muh kik theih nadingin. Topa in. Topa in. Kei. Kei. Hong sawl khin zo hi. Hong sawl khin zo hi. Sawltak a lian 9. Sawltak a lian 9. A neu. A neu. 17. 17. Tuni tangthu gen ding pen Saul a kici tua mipa thu gen ni maw. Saul pen in ah Khristiante pen mudah mahmah in ah aman bawlsia. Tua leh ni khat ni ciangin ah amah Damascus lamah Khristiante a bawlsia dingah hong pai. Sakol tung tuang e. Sakol na thei uh na? Sakol a ham ciang bang ci a le? Thei lo ci. Tua sakol tung tuang in ah maw, a lawmte tawh amah Khristiante a bawlsia dingin ah hong pai e. Tua hong pai in ah sakol tawh hong pai, pai in ah hi leh lampi ah thakhat thu ah maw, mei hong tang sesa uh ah, vantung pan a maw, vang khat hong tang sesa in ah, tua in ah amah pen a mit hak thei lo e, a mit, oh, ci amah zong tua pan a a mit tawh suak in ah, a mit in khua bangmah mu nawn lo in ah, lei tungah, lei lakah puk suk e, lei ah puk suk in ah, tua ciang amah vantung pan a aw khat hong ging e. Tua vantung pan a aw in ah maw, hong gin ciang a, Saul, Saul aw, ci. A gin ciang a aman, kua na hiam aw, ci. Saul pen amah khua mu nawn lo ciang a maw, a ciang a vantung pan a aw khat hong ging pen in ah, na bawlsiatsiat keimah Jesu hi ing ei, ci. Tua ciang, tu-in ah kong sawl bangin ah pai o, hua tengah khua sungah va pai inla, nang hong huh dingin ah mi khat hong sawl ding hing. Tua leh aman zong Pasian thu mang maw, Topa thu mang in ah tua khuapi sungah hong pai e. A lawmte in ah amah pai thei lo, khua mu nawn lo ciang a, khua mu kei leng lam a kipai thei in ah en sin lo leh, koi dan a pai ding mate, aman mu lo ciang a lawmte a khut a len in ah, amau hi a paipih luailuai, pai luailuai in ah khua sungah hong pai. Tua leh Pasian a it mahmah maw, Pasian nasem maw, Pasian thu a um khat, Ananias, khua, den ciang Saul ka gen ciang mitsi pan ding maw, tu-in na mitsi nai lo ding leh. Tua ciang a Ananias in ah, Pasian thu um mahmah in ah, Pasian in Ananias pen hopih e maw, hopih in ah, Ananias aw, tu-in ah hua Judas inn ah pai inla, tua tengah Saul a kici khat om ding in ah, tuapa kiangah va pai in, tuapa pen ken keimah i nasem ding, keimah i thupuak dingin ah ken pen amah pen teel khin zo hing, va pai in, a cih ciang a, Ananias in ah, tua Saul pen mi hong Khristiante pen a bawl siasia pa hi lo maw, ci amah lau pianpian e maw. Ahi hang a Pasian i sawl ahih ciang a ci in ah amah tua Pasian i sawl bangin ah tua khua sungah Judas inn ah hong pai. Tua Judas inn ah hong pai ciang a Saul in ah bang na hih hiam cih leh hiah amah khua mu thei lo i ciang maw, amah hi dan mit sisi in ah e, thu na ngen ngen e, thu ngen ngen in ah tua ciang amah Ni thum sung bang pen khua mu lo in ah, an ne lo, tui dawn lo e, a gil a kial dia ni thum sung bang. Khua mu lo hi dan a na om om ahih ciang a, tua ciang a Ananias zong tua Judas inn ah a tun ciang a, aman Saul a muh ciang a, "Oh, Saul," ci-in ah, a lu tungah hi a khut nga in ah, a mit tungah hi dan a khut nga in ah, ahi a leh amah pen Saul in ah khua hong mu. Khua mu thei ta. Ha, khua hong mu in ah, tua ciang a Saul zong maw lungdam lua maw. Oh, ken pen mate, Topa Pasian thu pen tu in ah ka nuntak sung tawntung in ah ama na sem ning ei ci-in ah, aman Pasian in ah amah pen hih dan a lam a lah pen amah lungdam mahmah in ah, aman maw mi a muh khempeuh kiangah a hih theih zahzah a Topa Jesu thu pen tangko hi ci. Tua mah bang a maw, eite zong pen Saul in ah aman a hih theih zahzah a Pasian thu tangko, Pasian na a sem mah bang a Pasian in ah eite zong ama na sem ding in ah hong deih hi. Tua leh no Pasian na na sem nuam uh hia? Pasian thu na tangko nuam uh hia, Saul dan a? Tua leh no koi dan a tangko ding? Pasian thu tangko cih ciang, la bang hia, biakinn sung khawng a Pasian thu gengente bek Pasian thu tangko kici maw? Bible sim ding, Lai Siangtho khawng sim ding, tua khit ciang bang hi ding? Story tell ding. Mite kiangah Pasian nang hih dan a. Lai Siangtho tangthu khawng gen ding, Pasian min phat ding, la khawng sa ding, tua khit ciang mi khawng huh ding. A tuamtuam mate Pasian na. Mite i kimawlnate khawng hawm ding, i hih theih nading a tuamtuam mate. Ei a tua zah ci phot ding, tun papa in ah question hong dong ding maw. Tun ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Kha leh dotna hun kipan ni, hoihtakin na ngaihsak un tuni i dotnate thupi mahmah hi. Nambat khatna, hih tangthu, i zak tangthu, Saul tangthu i et kik tak ciang Saul pen a masa lam in ah Khristiante tungah itna nei in a migi mahmah khat hi ci, a man maw man lo? Man lo. Man lo. Man lo. Man lo. Man lo. Bang hang hiam cih leh amah pen a gilo mahmah khat hi maw. Mi Khristiante a bawlsia khat hi cih sin hang ei. Tua leh a nihna, hih Saul mah pen Khristiante bawlsia nuam in ah, tua takah sakol tawh hong tai in ah khua khat zuan a hong pai in ah, tua bang lampi tungah ci ta, koi tak paina lampi? Bang lampi tungah khuavak in amah kap a leh? Damascus. Damascus. Ya, Damascus. Mate, Damascus. Tua lampi tungah khuavak in kap in ah, tua khuavak in a kap ciang a pen mi khat in hopih hi ci. Jesu. A hopih pa kua leh? Jesu. Lianpi kua leh hopih? Jesu. Jesu maw, Jesus. Jesu in hopih hi ci. Jesu in hopih hi ci. Tua a hopih khit ciangin tua khuavak in a kap khit a kipat pen amah a mit tawh khua mu thei nawn lo ahih ciang a, tua ciang a a lawmte tawh kizawn in ah pai in ah, khua sungah pai in, tua ciangin ah ni bangzah sung a mit tawh ci ta? Thum. Ni thum siam lo maw, ni thum. Ni thum siam luan tua a ni thum ni tak ciangin ah Pasian in mi khat sawl in ah tua mipa in ah amah Saul omna va zong in tua ciangin ah thu ngetsak hi ci maw. Thu a ngetsak khit tak ciang a mit pen kihong kik hi ci. Thu a ngetsak pen kua leh? Ananias. Ananias maw. Ananias in thu ngetsak hi ci. In tua teng dotna hisak ni, tuni in ah tangthu i zak mate Paul in a nuntakna pen Jesu tawh a kimuh khit ciang kikhel in ah piangthak in ah Jesu a ding nuntak sung tawntung pen ama a dingin teci pang in ah Pasian na a sem mipa hi. Eite zong naupang i hih hangin ah Pasian na sem thei hi. Topa in eite hong zang thei hi. Mite a ding thu ngetsakna, mite a ding i huhna mate, in i hih theihna tampi tak om hi. Tuate khempeuh ah Pasian a ding a kizang thei. Saul i nuntakna mah bangin ah Pasian a ding a kizang thei tanu tapate Pasian hong hisak nuam hi cih tua teng i tangthu tungtawn in ah sinna hisak ni. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen.